Nɛr malä kɛ nhiam kä nasin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛ ruac dan banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kui̱ buɔ̱n kɛ SPLM ɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö kɛn tëëkɛ mi ci kɛn ɛ la̱t, jɛn dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nasin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn lat kɔn kɛ dee kɛn kulɛ mal a cup. Kɛ ɣöö dee na tekɛ liɛŋ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kui̱ny gui̱n min ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Kä pay wɛrɔ. A ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɔ kä thur di yɛn nɛn ɣöö ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, cuŋ kɛn kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Banɛ cu rɛy ruac ɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö bi nyuak nath kɔ̱kiɛn, kä ku subscribe kä jɛn channel ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci nath ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, dee kuɛn kɛ pek mi di̱i̱t, ci kɛn ɛ nyoth ɛn ɣöö cuŋ kɛn kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ kui̱ kui̱ny gui̱n min ba lat kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 ɛ ti kɔn thi̱n ɛ kä pay wɛrɔ. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä yɛy, cikɛ bi̱i̱ mi do̱l kiɛ bi̱i̱ mi dɛɛr, ci kɛn ɛ la̱th pua̱nynikiɛn, kɛ cuɔ̱ŋdiɛn kɛɛl, kɛ Salva Kiir Mayardit, wäthni ca̱ri rɛy wec, kä yɛy. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ca lat ɛn ɣöö ɛn kui̱ny gui̱ni min ba la̱t kɛ pay wɛrɛ, guic kɛ jɛ bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ dee tuɔɔk kiɛ ca kui̱ny gui̱ni mɔ ca jɛ dee la̱t. Kä duɔ̱ɔ̱pɛ dan ca jɛ dee la̱t kɛ jɛ ɛ ɣöö ka̱n tin kɔn tin guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dee kui̱ny gui̱ni nɔmɔ dee jɛ jakä ja̱ ti wanɔ ka̱n kɛ lua̱ŋ kɛ mi la̱t kɛ kɛ kiɛ la̱th kɛ kɛ lɛt. Ca lat ɣöö dɔ̱ŋ ca kui̱ny gui̱ni bä ca jɛ dee la̱t nɔmɔ kɛ ɣöö mi wëë kɛn a ka̱n tin kɔn tin guic kɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan dee rɔ mal dee rɔ ja̱ ti wanɔ ce̱tkɛ ga̱ŋ nath, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee nɛy tin kɔn tin, tekä ala IDPs kiɛ nath kɔn tekä kɛmni rɛy wec kä Africa kɛɛliw tin la South Sudanese mi ka̱n kä kɔn luɔc jɔk. Guic kɛ jɛ bä ɛn ɣöö ca kui̱ny gui̱ni nɔmɔ ca jɛ dee la̱th lɛt rɛy wec kä South Sudan. Ŋotdɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn i̱ to thilɛ mi pen ɣöö ba kui̱ny gui̱ni nɔmɔ ba jɛ la̱th lɛt. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ la̱th derɛ ben rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ bi ram dan nhɔk bi ben kuany. Nɛmɛ kɛl mi guic kɛ jɛ ɛn tämɛ ŋotdɛ rual ɛmɔ jaathin kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca kui̱ny gui̱ni ca jɛ dee la̱t. Duŋni ɣöö la̱t kɛ campaign kɛ ɣöö ɛ naath diaal a ro̱ŋ kä kɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö dee kui̱ny gui̱ni dee jɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn nɛn yɛn ɛmɔ Salva Kiir Mayardit rɛy state ni diaal rɛy wec kä South Sudan. Lɛt ɛ campaign, ɛ nyuth ɛ naath ɣöö jɛ ram dan bia kuäär kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n 2024 kɛ pay wɛrɛw kiɛ min ba cuŋ. Mi nyuth ɣöö, lɛt ɛ lɛt kɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ la̱t. Cäŋ ni mɛn la̱t kɛ jɛ ɛn ɣöö ka̱n ti diaal ɛ kɔn tin, dee kui̱ny gui̱ni dee jakä ja̱ ti wanɔ cäŋ ni mɛn ka̱n kä la̱th lɛt. Ɛ jɛn ni thil mi pen ɣöö ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan, ca ruac ɛmɔ cɛ jɛ la̱t. Di yɛn ɛ nɛn naath ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ, cuŋ kɛn kɛ jɛ kɛɛl kiɛ la̱th kɛ bieyni ti dɛɛr, mi nyuth kɛn ɣöö, cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn lɛr mɔ di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä naath tin kɔ̱kiɛn, buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn kɔn tin bi ruëc, tin go̱rkɛ jɛn ɣöö ba kuany, ɛŋu mi lät kɛn ɛ. Lät kɛn campaign kiɛ pen kɛ ɣöö lät kɛnɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö ɛn Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ SPLM-IO, ram dan ɛn gui̱i̱r ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ campaign mi cɛ mi la̱t kɛ ɣöö jɛn, cɛ jäl kiɛ cɛ move kiɛ cɛ wen ɛ gua̱a̱th thi̱n jɛn gua̱a̱th kɛl rɛy wec kä Juba. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn, ba jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö, jɛ ram dan bia kuäär kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn ben. Ŋotdɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal thilɛ mi ca ni ŋa̱c thi̱n duundɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit. Jälɛ, lätdɛ nyin kä kiɛ nyuth ɛ naath ɣöö jɛ ram dan bia kuäär kɛ ruɔ̱n ɛn bee. Ɛ jälɛ dan di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jɛ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn. Mi tëëkɛ lɛr bä mi guic ji̱ ɣöö dɔ̱ŋ dee lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee yɛn a go̱r dee yɛn ɛ jak, ruacni, dee kɛ kulɛ ben go̱r dee kɛ lath naath. Naath tin kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n kiɛ jɛn dan dee kɔn liŋ kɛ kui̱ SPLM party ɛn dan ɛn te rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bi lɛr kɔn bikɛ thuɔ̱k thi̱n kɛn ɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal.